Фрукты. Яблоко. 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 Абрикос. Абрикос. Абрикосы. Абрикосы. Банан. Банан. Бананы. Бананы. Черешни. Черешни. Смородина. Смородина. Чорниці. Чорниці. Вишня. Вишня. Вишні. Вишні. Журавлина. Журавлина. Виноградина. Виноградина. Виноград. Виноград. Ківі. Ківі. Лимон. Лимон. Лимони. Лимони. Диня. Диня. Дині. Дині. Апельсин. Апельсин. Апельсини. Апельсини. Персик. Персик. Персики. Персики. Груша. Груша. Груші. Груші. Ананас. Ананас. Ананаси. Ананаси. Слива. Слива. Сливи. Сливи. Малина. Малина. Орічки. Орічки. Полуниця. Полуниця. Полуниці. Полуниці. Мандарин. Мандарин. Мандарини. Мандарини. Кавун. Кавун. Кавуни. Кавуни.